Til marks það hversu jöfn deildin var í sumar en með tveimur sigrum í röð lyfti liðið sér upp í fjórða sæti deildarinnar. Grindvíkingar stóðu sig einnig vel og voru stærstan hluta mótsins í þriðja til fjórða sæti. Það voru þó nýliðar KA sem komu hvað mest á óvart í ár. Þeim tókst ekki einungis að halda sæti sín í úrvalsdeildinni heldur enduðu þeir í fjórða sæti í haust. Félaga þeirra í liði Þórs voru ekki jafn hefnir. Norðamenn fögnuðu því að eiga tvö lið í úrvalsdeild en Þórsurum tókst ekki að finna taktinn. Í tíundu umferð var liðið í neðsta sæti og tókst ekki að koma sér þaðan það sem eftir lifði móts.